Helo, shwmai, croeso chi, croeso I Cymeriadau Cymru, wythnos yma gyda I Chris Jones. Wel, boes, bach, fy ngŵr gwadd arbennig dros ben wythnos hon, a fi'n lwcus dros ben I gael Dafydd Iwan. Dafydd Iwan. Wel, bellai weid. Croeso chi gyda gyd. Bore da, Chris, bore da. Wedwch chi, byddai fi ofyn I chi'n syth, ydych chi wedi ffonio Kate Bush I ymddiheirio eto? Wel, mae'r holl beth, mae popeth wedi digwydd mor sydyn, a wedi cymysgu gyda cymaint o bobl oedd, wel, o'n i'n edmygu ac yn nabod o bell, ac wedi cyfarfod ar holl ser pêl-droed ac ati, a phawb sy'n tu ôl i'r tîm, ac a wedyn y busnes iTunes ma, a gweld y gan yn mynd heibo Kate Bush a pawb arall a Spaceman. Lady Gaga. Na, wedi mynd I cael ei rifon I to. Ond, gyda pob, fi'n siŵr bod chi wedi siarad am hwn droio yn erbyn hyn, Dafydd, a mae rhaid fi ofyn I chi, oeddech chi'n wir yn meddwl fyddech chi dal yma, neu yma o hyd gwerwch yn canu ac yn performio, ar ddiwedd y dydd yn dylanwadu, Dafydd, yn sydyn nawr, chi ar frig y siardiau? Ie, wel, wyt ti ddim yn meddwl ymlaen am bethau fel yna, a dwi'n ddigon cyfarwydd a busnes y siartiau yma I wybod I byd o rhoi gormod o bwys yn nhw, achos erbyn hyn, wrth gwrs, fel ti'n gwybod, mae cymaint o platfformau, mae cymaint o ffyrdd I gael gafel ar gan, dyw bod ar frig un siart ddim fel oedd yn yr hen ddyddi I fod ar dop y pops felly de. Felly, yn yw, ond cofyn ni, mae'n uchel iawn ar siart Amazon hefyd. Mae'n cael ei ffrydio yn aml iawn ar Spotify. Felly, mae rhywbeth mawr wedi digwydd gyda'r gan yma. Ac dwi ddim yn peidio yn syni fi, fel yma pobl yn cymryd at yma o hyd. Achos be mae rhaid I ni gofio, rhai sydd wedi byw efo am bron I 40 mlynedd, yw bod yna filoedd ar filoedd o bobl, hyd yn oed yma yng Nghymru, yn clywed am y tro cyntaf. Wel, dyna'r cwestiwn nesaf yma ffordd. Fi'n credu bod pawb i'n meddwl, fi'n siŵr bod chi wedi cael, gyda pob parch, sioc mewn ffordd, sut mae'r gan yma'n sydd wedi wedi dal dychymyg y genedl, a nid yn unig Cymru Cymraeg, fel fi sydd wedi tyfu land ar gan sbo, ond Cymru ddi Gymraeg, a chi yn eich fawdd gwbl newydd sydd eto gyda pob parch, falle ddim wedi clywed am Dafydd Iwan, a falle ddim wedi clywed am y cyneuon ac yn sicr yma o hyd. Yn sydd nawn, mae'r gan yma wedi ail-wneud eich enw chi mewn ffordd I gynulleidfaoedd gwbl newydd. Odi, a mae rhywbeth yn y gan sydd yn allai I ddim esbonio. Wrth gwrs mae'r neges yn berthnasol I bob oes, yn yw mae pawb yn teimlo bod nhw wedi bod trwy gyfnod caled ac os dyn ni wedi goroesi a wedi dod allan y pen draw, yna dyn ni'n falch o ysgwrs o da fi, mae rhywun wedi penderfynu ffonio fi, wrth gwrs. Kate Bush, felly? Wel, mae'n bosib. Na, ti'n gwybod, mae yna rhywbeth yn y gan, a mae rhywbeth yn y recordiad. A mae dyled fawr fan hyn I arlog, a David Roberts oedd yn cynhyrchu. Mi wnaethon ni greu trac eitha llwyddiannus. Mae wedi bod yn llwyddiannus ar hyd y blynydde o ran gwerthiant, ti'n gwybod, record, caset, a CD, a fideos. Ond, fel ti'n dweud, mae wedi cyrraedd nawr I le newydd. Ac sôn am wneud yn enwyn adnabyddus, ges I sawl profiad wrthos diwetha, enghraifft, mae dafarn bach yn ymyl y Senedd yn y Bai Caerdydd. Ac wrth I fi fynd I ôl ryw hanner bach o siandi fanna, dyma'r boi yn dweud, excuse me, but my friend says that you're that man who sings that song. Wel, oedd ddim yn gwybod yn enw, oedd ddim yn gwybod enw'r gan, ond arigol, pan o'n i'n mynd o na, o'n nhw gyd yn codi llaw yna fel sy'n nhw'n ffarwelio gyda'r tywysog. Falle nid y cymariaeth gorau, ond chi ni wedi gweld y lluniau yma o chi'n canu ac yn emosiynol yn y gêm yn ddiweddar, wrth gwrs, a fe chi'n gweud mae yma o hyd yn gan arbennig I Gymru, Cymraeg yn amlwg, ond dwi'n meddwl bod yn berthnasol dros ben yn ystod y gêm yn erbyn Ukraine, do, a mewn ffordd yn apelio ato nhw yn ytrach yn ogystal â Chymru hefyd. O'n i'n falch sut weithodd pethau mas, o'n i fel llawer un arall, chydig bach yn ofnus cyn gêm Ukraine,
be fydde'r byd yn dweud bod Cymru wedi cnocio Ukraine o bawb allan o gwpan y byd. Ond dwi'n mynd credu bod hynna wedi bod yn broblem o gwbl. Achos mai nhw oedd y tîm gorau ar y noson, sy'n dawt. Mae yna rhywbeth yn Nhîm Cymru sy'n gwrthod gorau i lawr, sy'n gwrthod rhoi gorau iddi, ac oedden nhw, oherwydd hynny, yn heiddi ennill. Ond be oedd yn dda oedd ysbryd y dorf tuag at yr Wcraniaid a'r pam weles i yn y glaw tu allan cefnogwyr Cymru yn cymrydwyo cefnogwyr yr Wcrain a nhw'n cymrydwyo nôl. O'n i'n meddwl, gwych, dyma beth i ni. Mae cefnogwyr pêl-droed fel cefnogwyr rygbi Cymru. I ni ddim yn mynd mas i wylio am drwbl neu wylio am elyniaeth, i ni'n mynd mas i fwynhau yn chwaraeon ac os dyn ni'n mynd i wledydd eraill, i fwynhau gwledydd eraill. A brofon ni hynny yn 2016 yn Ffrainc ac mae yna barch mawr i Gymru oherwydd hynny. A dwi'n gobeithio bod hyn yn mynd i barhau. Fydd Qatar ddim y lle gorau yn y byd i ddangos hynny, ond dwi yn falch, nid unig y cefnogwyr, a nhw sy'n gyrru'r drol wedi'r cyfan, nid yn unig hynny, ond bod holl ysbryd ag ethos y tîm a'i helpars, y tîm sy'n tu ôl i'r tîm. Mae'r beth yn iach iawn, yn Gymreig iawn, maen nhw'n arddel y Gymraeg yn naturiol. A dwi'n meddwl bod o'n ddatblygiad bendigedig a gallwn ni fod yn falch ohono fo. A fe chi'n gweud, yn sydyn am wedi cael i Gymru gyda'r pêl-droed yn edrych na'r rygbi, ac dros y blynyddoedd, rygbi sydd wedi cael y sylw, yn sydyn iawn mae pêl-droed yn cael ei gweld fel yn gefnogi'r iaith ac yn diwylliant, ac wrth gwrs bobl fel Ian Gwyn Hughes sy'n helpu'r fath yna o beth, Cymro Cymraeg i'r can ac yn amlwg wedi gallu troi, os lwcech chi, pêl-droed nôl tuag at y ddwyieithrwydd a'r Gymraeg, ynddo? Ie, a mae wedi bod yn broses hir. Ti'n gwybod, nid rhyw gimmick munudola ydy hyn o gwbl. Ond, ti'n gwybod, mi roedd yna lywydd da, Cyfaill Lloyd Hughes o Gaergybi am flynyddoedd. Oedd Gary Speed yn gefnogol iawn i hyn, ac yna wrth gwrs mae Ian Gwyn Hughes wedi bod yn gefnogol iawn ac yn genolog i'r trefniadau. Oedd Osian Roberts wrth gwrs, ond mae yna dîm o Gymru Cymraeg yn rhan o'r holl gyfundrefn erbyn hyn, ges i gyfle i gwrdd â llawer ohonyn nhw. A hyd yn oed y di-Gymraeg wrth gwrs, maen nhw wedi prynu mewn i'r syniad yma bod y tîm pêl-droed yn cynrychioli Cymru yn ei holl agweddau, gan gynnwys y Gymraeg. A'r peth diweddara wrth gwrs sy'n arwydd cawol iawn yw bod nhw'n defnyddio Cymru yn lle Wales fel enw'r tîm. Ac mae hyd yn oed Noel Mooney, y prif weithredwr Gwyddel, a mae o'n defnyddio Cymraeg yn ei sgwrs naturiol, yn defnyddio Cymru fel yr enw. Ac mae hwnna'n bellgyrraeddol iawn. Mae hwnna'n anghyffredin dros ben, ac wrth gwrs ni newydd, mae'r clip o hwnnw chi'n gofyn i Joe Allen sut mae'r ieir wedi mynd yn viral, dwi'n meddwl. Wel, ie, mae sawl un wedi sôn am hynna. Wel, y broblem bach oedd gyda fi fanna, ond dwi'n dweud, fysa ti'n licio cwrdd â'r tîm? Wel, wrth gwrs, fysa ni. A wedi o'n i'm yn siŵr am sydd oedd hyn yn mynd i weithio. A dyna sy'n dda, dyn nhw ddim yn gor-drefnu pethau. Ond oedd y tîm a pawb wedi cael bwyd, a dyma nhw'n mynd â fi fewn y stafell, a dyma pawb yn curo dwylo. Rwan, oedd gennau rhyw ffenest fach, o'n i'n gwybod bod fi ddim yn mynd i fod yna'n hir, oedd gennau'n ffenest fach, a wedyn dyma Ian Gwyn Hughes yn deud, ti eisiau dweud gair wrthyn nhw. Wel, oedd hyn i gyd, o'n i'n gofod meddwl am rhywbeth i ddweud, o'r frest fel petai, wedi o'n i'n cael cyfle i just i fynd rownd yn gyflym i siarad ar boes, ac oedd rhaid i fi drial meddwl am rhywbeth gall gwreiddiol a heb bod yn wirion i ddweud wrth sawl un ohonyn nhw, a defnyddio Cymraeg a Saesneg, achos oedd yna gamerau yn dilyn fi, ac felly oedd hi'n bwysig iawn bod fi yn siarad Cymraeg gyda'r rhai sy'n siarad Cymraeg, a wedyn mi ddath na rei eraill i fyny fel Hennessy a Gunter, amlwg eisiau sgwrs. Ond pan weles i Joe, na beth ddath i'n meddwl i, a ni'n gwybod bod e'n diddordeb mawr mewn yn ei eir, a dyma fi'n gwybod eisiau mae'r eir. Wel, a wedyn ges i jans i ddweud wrth Aaron Ramsey, ti'n gwybod bod y ffaith bod e'n neud cyfweliadau Cymraeg mor bwysig
i wneud y Gymraeg yn cool ac yn dderbyniol i bobl ifanc. Ac yn dweud, y broblem sydd da fi, meddwl fe, yw bod fi'n cymysgu rhwng Cymraeg a Saesneg ac Eidaleg. Ond, ti'n gwybod, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod nhw yn sylweddoli gymaint o role models i nhw, nid jyst o ran y pêl-droed, ond o ran popeth arall hefyd. Ie, a mae'n mynd o'r rhaglenni fel Jeremy Vine, yn enghraifft chi wneud ddiweddar y cyfryngau cymdeithasol, yn helpu'r achos yn di, mewn pob ffordd. Reit, gadwch ni mynd ôl i'r cychwyn os gewyn, wel, bron o bod i'r cychwyn, gathoch chi'ch geni ym Mrynaman yn Sir Garnar. Mae lot o bobl ddim yn gwybod na, achos chi'n swnio'n gogleddol yn amlwg, ond gathoch chi'ch geni yn Brynaman, tyfu fyny wedyn yn y Balas, dwi'n iawn, ie? Llanuwchlyn. Llanuwchlyn. O ie, mae gwanedd o'n Llanuwchlyn yn Bala. Dwi'n gwybod. Mae'n gwestiwn digon gwirion mewn ffordd, ond ai cerddoriaeth neu gwleidyddiaeth ddath yn gyntaf gwerwch? Beth oedd y dylanwadau teuluol ys ydych? Fi'n gwybod bod eich tad yn amlwg yn un o sylfaenwyr Plaid Cymru oedd? Tad Ci. Tad Ci, sori, reit. Fred, ie. Ond oedd yn had o deulu'r Ciliau ac yn genedlaetholwr naturiol a mam. Oedd mam yn ferch ffarm o Sir Drefaldwyn. Ac o'n i'n etifeddu'r syniad yma bod cenedlaetholdeb yn beth naturiol o'r cryd fel petai. Ie, Brynaman i ddechrau, ond ti'n mae Brynaman yn bentre Cymraeg. Yn sicr yr amser hynny, oedd yn bentre Cymraegaidd iawn. Ac oedd y capel a'r steddfod lleol, ti'n bod yn rhan o'r cyfan, a rygbi wrth gwrs. Rygbi oedd y gêm yn Brynaman. Rygbi a cricet, oedd y ca cricet yn ymyl ti ni. Felly mae da fi gariad mawr tuag at cricet, pobl ffili deall hyn. Mae boi fel fi yn cefnogi'r gêm Saesnig. Wel i fi, gêm Brynaman i fi. Mae cricet yn gêm Gymraeg ac mae yna lot o chwaraewyr da wedi dod o'r rhan yna o Gymru. Beth bynnag, pam symudes i Llanuwchlyn, pentre hollol Gymreigaidd a hollol fywiog yn ddiwylliannol, ond pêl-droed oedd popeth fanny, dim sôn am rygbi, ac dim sôn am gricet chwaith sy'n dod i hynny. Felly pêl-droed o fanny ymlaen. Ac es i goleg yn Aberystwyth a Caerdydd ac yna nôl i Wynedd i ardal Caernarfon yn y pen draw. Oedd hi'n weddol anochel felly, Dafydd, gan bod eich teulu chi a bod eich thad eich mam yn genedlaetholwyr. Oedd hi'n anochel mewn ffordd bod chi yn mynd i mewn i'r wleidyddiaeth? Wel oedd, ond ti'n gwybod, dwi'n pwysleisio mae peth naturiol oedd e, ti'n gwybod, oedd cefnogi Plaid Cymru dwed, yr un mor naturiol i fi a cefnogi tîm rygbi a tîm pêl-droed Cymru. Ac felly, oedd diddordeb mawr da fi mewn gwleidyddiaeth erioed nes i ymuno â Plaid Cymru yn 40 ac wedi bod yn aelod beth ers hynny. Ond eto, gwleidyddiaeth yn bobl mewn ffordd, achos pan mes i'n llywydd blynyddoedd mawr wedyn, llywydd y bobl o'n i'n licio meddwl amdana fi hun, nid llywydd mewn senedd neu siambar llywodraeth. Ond ti'n gwybod, mae'r cyfan wedi bod yn rhwng gyda fi, y canu a'r gwleidyddiaeth, a'r Gymraeg, a'r ymgyrchu, a'r crefydd. Dwi'n pregethu ar y sil, ac mae'r cyfan yn rhan o'r un gynhadaeth, a dyna beth dwi'n trio sorto mas yn y meddwl o hyd, ydy lle mae gwleidyddiaeth yn ffitio mewn gyda Cristnogaeth, a lle mae Cymreigdod yn ffitio mewn, ac wrth gwrs gweld Cymru a chenedlaetholdeb Cymru fel rhan o batrwm byd-eang. Felly, o ble daeth y canu felly? Hynny, o'ch chi'n canu fel teulu adre, neu oedd e'n rhywbeth naturiol bod chi yn mynd o wleidyddiaeth a protestio a cael llais droso mewn can? Wel, oedd mam yn gerddorol iawn, yn rhoi gwersi piano ac yn y blaen, ac yn aml iawn yn mynd at y piano. Felly o'n i'n gyfarwydd â chanu, o'n i'n gyfarwydd iawn â chanu wedyn yn y capel ar Ysgol Sul, a'r Band of Hope, a steddfod lleol, o'n i'n cystadlu yn ifanc iawn ar ganu a gadrodd a cerddant a phob peth. Ac mi fyna ddysges i ddarllen solffa. Ond o'n i ddim yn llwyddannus iawn fel offerynwr. Fethodd mam a cael unrhyw siap yna ar y piano, a mi dries i'r ffidil, mi dries i'r clarinet, a mi dries i dipyn o bob peth. Oedd y recordor, o'n i'n cael potsian gyda'r recordor, ond y gitar oedd y peth hawsa. Ac ti'n gofyn o lle ddechreuodd hynny, wel,
Pam ys i'r coleg yn arbennig, ti'n gwybod, o ti eisiau cymryd rhan yn y nosweithiau, dwi'n creadu digon cymdeithasol, ac felly yn ytrach na jyst codi lan gweud jokes a canu gwerin yn ddigyfeiliant, dyma fi'n meddwl, diolch, so gynnau gitar neu rhywbeth fysa ni gallu ploncio dipyn o gyfeiliant, a dyna nes i, dysgu chwarae gitar fy hun i ryw raddau, wrth gwrs. Mae pawb sy'n deall rhywbeth am gitars yn gwybod na dwi ddim yn gitarydd, ond oedd e'n ffordd, a Glan Llyn yn help mawr i hyn. Unwaith ges i'r 3 cord na at ei gilydd, o'n i'n ffindio bod fi'n gallu rhyw fath o gyfeilio, strymio cyfeiliant i nifer fawr o ganeuon, a wedyn symud ymlaen i sgwennu caneuon fy hun. Ac ffindio wrth gwrs bod caneuon gwreiddiol o ti'n sgwennu dy hun yn ffordd i ddweud beth ti'n meddwl am y byd, ac am Gymru, ac am yr iaith. A dyna dwi wedi gwneud ers hynny. Wel ie, ond felly amser chi yn meddwl am y caneuon yma ac yn dechrau strymio ac yn perfformio bethau, pwy oedd neu beth oedd y dylanwadau cerddorol? A chi wedi cael eich galw Bob Dylan Cymreig. Felly, oedd e'n ddylanwad? Oedd Bob Dylan yn ddylanwad, achos mae Bob Dylan yn rhywun arbennig iawn, ond un gwahaniaeth mawr yn ddeu o Bob Dylan ydy bod o yn cael cyfnodau. Mae'n cael cyfnodau, gath o gyfnod crefyddol iawn, ac yna mwyn y lai troi cefn yna fe. Ac unwaith oedd o'n cael ei weld fel rhyw fath o ladmerydd neu rhyw fath o lais dros rhyw achos, oedd e'n cilio. Yn i'w fuodd o gyda John Baez am gyfnod, ac oedd y ddau o'n nhw'n canu mewn raliau gwleidyddol. Ond unwaith nath Bob Dylan rhyw deimlo bod o'n cael ei ddefnyddio fel rhyw fath o broffwyd gwleidyddol, nath o bacio allan a mynd i gyfeiriad arall. Ac felly mae o'n ail ddiffinio ei hun, ond dipyn o athrylus, amser ni'n cymaru fi hynna'n efo fo, amser ni yn cymaru fi hynna'n y nes at bobl fel Woody Guthrie a Pete Seeger, hynny yw, bobl oedd yn sgwennu caneuon ei hunain i fynegu teimladau am ei gwlad ac am wleidyddiaeth y dydd. Ac cyfrel Pete Seeger at y Carnegie Hall, oedd honno yr album falle gafodd fwy o ddylanwad yna o ran defnyddio caneuon i gael syniadau drosodd. Ac o'n i'n gweld i fod o'n gyda rai o'i ganeuon yn ychwanegu penillion fel oedd pethau'n digwydd, ac yn siarad rhyngddyn nhw, ac yn dweud wrth y gynulleidfa, dewch i Birmingham, Alabama, gyda fi dydd Sadwrn nesaf, i ni'n gorymdeithio eto dros hawl. Hynny yw, a o'n i'n meddwl, dyna wych, bod hi'n cyfuno adloniant gyda pregethu a gyda ymgyrchu. A i raddau, dyna dwi wedi gwneud. Ie, dyna beth chi wedi gwneud. Ond nid cant y cant, Dafydd, achos nid yn unig caneuon gwleidyddiol protest yn unig ddechrau sgwennu. Chi wedi sgwennu caneuon anhygoel o hyfryd caneuon serch, doniol. A chi'n meddwl be, mae gyda fi claim to fame, right? Nes i fi'n cofio canu ac ennill yn Steddfod ysgol gyda'r hwyr brynhawn, ie? Hwyr brynhawn? Wel, ie. Chi'n siarad bryddau mawr yn ôl iawn, ond chi'n amlwg wedi sgwennu caneuon protest, nid yn unig am Gymru, wrth gwrs, ond chi wedi mynd dros y byd, Chile, Vietnam, Gogledd Iwerddon, a dyna pam sbo chi'n cael eich cymaru. Fi'n gwybod mae Bob Dylan bach o marmite yn mewn ffordd, ond yn yr un modd chi'n sgrifennu'r caneuon yma, achos oedd yn golygu rhywbeth i chi fel person, fel Cymru Cymraeg, a chi'n gwybod beth oedd yn mynd trwyddo yn ogystal, yn enwedig pobl fel Chile a Patagonia, fath na beth, ie? Ie, wel, ti'n iawn, achos bob un a hyn, o'n i'n teimlo bod bobl yn rhyw symleiddio yng nghaneuon i fel caneuon am Gymru yn unig. Ac cofio darllen llyfr Joan Chara am ei gŵr Victor Chara, ac mae'n lyfr rhyfeddol o bwerus, gafodd o'i ladd gan filwyr Pinochet yn Stadiwm Santiago, ac yno canodd o'i gan ola i gadw ysbryd i gyfeillio'n rhag torri. Ac hynny yw, a darllen wedyn am ei waith fel canwr ac fel cynhyrchydd drama ac yn y blaen. A wedi'n sgwennu i'r gan am ei ddyddio ola fo. Ac yr un modd gyda Oscar Romero, clywed amdano fo'n dweud ychydig ddyddiau cyn iddo fo gael ei ladd wrth yr allor, yn dweud boed fy ngwaed i yn hedyn i'ch rhyddid chi. Ac mi benodwyd o'n archesgob
am fod y Llywodraeth yn meddwl bod o'n saff. Ond unwaith oedd o'n archesgob, mi safodd gyda'r werin, gyda'r clodion, yn erbyn gormes y Llywodraeth. Ac oedd hi'n sefyllfa ddychrynllid o weidlyd yn El Salvador ar bryd hynny. A Mandela wedyn, wrth gwrs, dwi wedi canu am unigolion pwerus a llweddol fel yna, achos oedd hi'n bwysig i ddangos yn bod ni hefyd yn gweld yn hunain fel rhan o'r frwydr fyd-eang dros gyfiawnder, a bod caneuon yn gallu helpu hynny. Ond o ti'n sôn am, ti'n gwybod, bod fi ddim ond yn, nid ddim ond yn canu protest, felly mae'n wir. Hynny yw, yn y pen draw, o'n i hefyd yn gwneud y mywoliaeth yn rhannol drwy fynd o'n gwmpas yn canu. Ac di bobl ddim yn mynd i dalu i wrando ar rywun yn pregethu drwy nos. Felly mae rhaid cymysgu'r serch a'r hwyl a'r dychan, a felly mae rhaid creu adloniant, ond drwy'r adloniant cael neges drosodd hefyd. Felly, ti'n gwybod dysgu'r ffordd galed gyda cynulleidfa, sut mae chadw hi'n ddifyr bod ti'n mynd plesio pawb drwy'r amser. Ond felly, wyt ti'n gorfod cymysgu, ac fedrith rhywun ddim bod yn bregethwr 100%. Mae'r rhaid rhoi chydig o jam efo'r bilsen. Fe'n gwybod, mae rhai o'ch rhan fwyaf o'ch cynnig. Chi yn amlwg wedi dod mor boblogaidd i Gymru Cymraeg yn amlwg yn chwedlonol i ddweud. Reit, nawr Dafydd, ni'n mynd i gael hoi fach na, fi'n mynd i springo cwbl o bethau yn chi ystod y cyfaliad bach yma. Fi'n mynd i roi 10 cwestiwn bach i chi nawr, 10 cwestiwn bach chwym, fath o quick fire. A gewch chi ymlaethu, gewch chi esbonio os chi eisiau. Ond, reit, nawr ni'n rhoi cloc mewn nawr, ac yn sydyn nawr, fi'n gwybod yr ateb yw yn amlwg, achos Dafydd Iwan, rygbi neu pêl-droed? Wel, ar hyn o bryd pêl-droed. Ar hyn o bryd pêl-droed, ie. Ond dwi'n dal i meddwl bod rygbi yn fwy diddorol gêm. O, diddorol o gêm, oce. Ie, mae lot o bobl yn gweud da, ie, oce. Wel, fyddai'n neud y cymariaeth weithiau, bod i ryw fath o chess, gwyddbwyll a drafts, dwi'n Mae pêl-droed yn symlach, ac pan bydd hi'n cael ei gwneud yn dda, mae'n farddoniaeth byr. Ond mae rygbi yn fwy fel gwyddbwyll, mae yna fwy o'i gweddau iddi, mae yna fwy o gwestiynau sydd heb ei hateb ynglyn â'r rygbi, a mae yna fwy o broblemau ynglyn â hi. Ond pan bydd rygbi yn clicio ac yn gweithio, dwi wrth y modd. Ie, da iawn. Felly gan amla, ydych chi'n berson gwyddo'r hanner llawn neu gwyddo'r hanner gwag? O, hanner llawn. Mae rhaid i chi fod fel Cymro. Yes, beth yw'ch gwendid fwyaf chi, Dafydd? Addo gormod. Gaddo gormod? O. Oce. Wel, ti'n gwybod... Pleso pawb, falle, neu? Ti a pleso pawb? Dim gymaint plesio pawb, ond mae pobl yn tueddu pan o'n i'n gynghorydd, ac am bod fi'n ymgyrchu dros y Gymraeg, ac am bod fi'n pregethu. Mae pobl yn gofyn am gymwynasau neu am gyngor ac yn y blaen, a dwi'n addo helpu lot o bobl, a dwi'n llwyddo i helpu rai o'n nhw, ond dwi ddim yn cyflawni ar bob y ddewyd. Oce. Yn anffodus. Na, wel, diddorol. Gwyn gwyn neu gwyn coch? Y ddau. Dim o fe gilydd, gobeithio. Wel, dwi'n cofio y stori am ryw ferch oedd yn gweini mewn lle bita a ddim yn brofiadol iawn, ac yn cario potel o wyn a potel o goch o gwmpas gwein, red or white, a wedyn yn rhoi, a wedyn mae rhywun rhoi rosau, a dyma i jyst yn cymysgu'r ddau. Da iawn. Te neu coffi? Ddau. A ddau, oce. Heb lefrith. Y ddau heb lath. Oce. Cwn neu cathod? Cwn. Mae Bethan wrth i bodd o anifeiliaid. Ac mae gen i ddau geffil, a mae gen i gi, a fysa i ddim yn gallu byw ebdyn nhw. A felly dwi wedi arfer gyda Winnie, y cyd-efaid, mae hi'n rhan o'n bywydau ni, ac allwn ni ddim mynd dramor yn hir iawn, achos mae Winnie eisiau sylw. A'r gyffil. O, reit, sgwr. Pwy oedd eich childhood crush cyntaf chi? Fi'n meddwl rhywun, o'ch pentre, ond rhywun enwog, sbo. Gymaint ohonyn nhw. O, reit. Chi'n meddwl am rai? Chi'n meddwl am un arbennig? Na, dim ar amrantiad fel yna, ond mae
Nafda. Beth am rhywun fel Joan Baez a Joni Mitchell a fath na beth? Wel ie, ti'n iawn. O'n i'n arfer meddwl bod John Baez, nid yn unig yn llais arbennig, ond o'n ferch rhyfeddol o hardd. Ac mae'n dal i fod yn hardd yn ei 70au. Ti'n iawn. A dwi'n cofio'r tro cyntaf mi glywed i llais i, o'n i wneud pensaerniaeth yng Nghaerdydd, ac oedd un o'n hydfyrwyr i wedi dod â caset, dyddi hynny, mae'n siŵr, i chwarae yn y studio. A dyma'r llais canu We Shall Overcome, dwi'n meddwl oedd hi. A dwi'n meddwl, argo, pwy di hon? Ac mae gyda'i lais bendigedig. Ac unwaith eto, o'n i'n cael y nenu at gyneuon oedd hefyd ar i'w neges rwydyddol. Ond beth sy'n ddiddorol, wrth gwrs, am gyneuon fel We Shall Overcome, oedden ni wedyn yn trosi nhw'r Gymraeg ac yn ei canu nhw ar protestiadau Cymdeithas yr Iaith. Ni symudwn ni ac fe orchfygwn ni ac oedd y cyneuon rhyngwladol yma o brotest yn dod yn rhan o'n repertoire protest ni fel Cymru Cymraeg hefyd. Ie. Fi'n siŵr bod Joan Baez yn gwrando o'r gyneuon Dafydd Iwan a vice versa. Fi'n siŵr bod hi. Wel. Beth am, ydych chi'n berson bore neu berson nos? Wel, ti'n gwybod, dwi'n gorfod bod yn berson nos yn aml oherwydd bod y cyngherddau o'n i'n sioe Aberystwyth o'n Sadwrn a crowd bendigedig. Llond o bobl ifanc. Ac oedden ni'n canu tan bron i hanner nos. Felly dwi'n gorfod, a wedyn wrth gwrs dod adre yn minibus ac yr adre tua 2 o bore. Felly ti'n gorfod bod yn berson nos, ond a dydw i ddim yn berson bore iawn, ac mae rhaid i fi ddweud. Diolch i chi am godi mewn gyda fi bore yma. O ia, na, 11 yn ddrwg, ond pan i bethau mae Hugh Jones o Stalwm, oedd e yn fore godwr ac yn dangos fi lan bach. Beth yw'ch ofn fwyaf chi? Ti'n gwybod, pan mi rhywun yn dechrau meddwl am bethau fel yna, mae yn ofn mwyaf i ydy rhyfel niwclear yna. Ac dyn ni'n byw mewn cyfnod rwan lle mae'r tebygrwydd o'r rhyfel niwclear wedi dod yn nes na erioed o'r blaen, a jyst gobeithio bod hyd yn oed Putin yn ddigon call i beidio cychwyn lawr y rheol na de. A cwestiwn ola, a cwestiwn digon personol, dwi'n ymddihiro bob tro, bob wythnos amser fi'n gofyn y cwestiwn yma, achos falle ydych chi erioed wedi dwyn yn rhywbeth? O, siŵr o fod. Siŵr o fod. Dwi'n amser yn aml. Dwi'n ambell i galon yma am eich hun yn dweud. Dwi'n ambell i galon mae'n rhaid i dweud. Wel... Chi'n meddwl bod chi'n... Cwestiwn diddorol, achos mae lot o'n ni'n dwyn pethau, lot ohono ni'n dwyn pethau heb sylweddoli bod ni'n dwyn. Os ti'n pigo ambell i flodyn gwyllt, mae hwnna'n dechnegol yn ddwyn mewn rhai ardaloedd ynddo. Dwi'n gobeithio bod fi ddim wedi dwyn yn llythrenol, yn fwriadol, ond mae'r syniad yma ynglyn â Robin Hood a Twm Sioncati, ti'n gwybod bod ti'n dwyn oddi wrth y cyfoethog i roi'r tlawd, mae hwnnw weithiau'n apelio fel ffordd eitha call o fyw. Fel arall mae wrth gwrs de. Dwi'n oddi wrth y tlawd i roi'r cyfoethog. Ie, yna'n ffodus. Eich yma be, fi newydd dwi'n bunting Union Jacks lawr o'r pentre ddyn ni a roi nhw'n y bin. Dyna'n nwy ni bod yma. Na fe, diolch yn galon i chi am hwnna. Mae hwnna'n adrodd cyfrolau am y bobl gwas sy'n dod yn ateb y cwestiwn yna'n gloi. Chymod ni'n sôn yn gynharach ynglyn â phêl-droed a chwaraeon. Hynny yw, amser chi'n tyfu fyny gyda'ch brodyr, fe chi'n gweud, Mren Aman ac yn Len Rychlin, felly ydych brodyr chi mewn yr un math o bethau, oedd gwleidyddiaeth, oedd actio, wrth gwrs gyda Hyw, a wedyn, oedd rygbi o pêl-droed, oedd canu, oedd cerddoriaeth yn rhan o teulu gyda'r brodyr hefyd, oedd chi'n canu fel teulu? I raddau, ond mae chwaraeon o ddiddordeb mawr i ni gyd. Oedd Hyw, wrth gwrs, wrth i fodd efo chwaraeon. Rygbi a cricet yn benna. Ond o hefyd o gynno fod ocyn tymor i Man U
ac oedd o'n fet efo Alex Ferguson. Gwyd hiw yn fet o bawb. Ond o'n achoreuon yn bwysig iawn iawn. Ac beth sy'n rhywbeth pan o'n i'n ifanc, bocsio oedd un o'n rhif ddiddordebau. Erbyn hyn, fysa ni'n dweud bod bocsio yn rhywbeth ddylediadol, neu o leia i reoli'n llawer iawn mwy, ond o'n i wrth y modd, Dai Dower a George Skin a rhain oedd yn arwyr i, Howard Winston wedyn yn ddiweddarach yna. A nes i gwrdd â George Skin unwaith pan o'n i'n y coleg, mynd i ryw glwb nos lawr yn y docia yna, yn eitha hwyr nos. A pwy oedd wrth y drws, bron y ffili siarad, yn hel y tocynnau o'n George Skin. Ac oedd cyfor tristwch y siom, o weld y bocser. Y bocser nid cledrwr oedd George Skin, bocswr clyfar iawn. Ac wrth gwrs yn dioddau oherwydd y bocsio. Oherwydd y bocsio, right. Wel, ond wir, o'n i'n croesi'r ffordd ym Mryn-Aman at Nain a Taid Alun Wyn Befan. O'n nhw'n byw dros y ffordd. Right. Ac gennyn nhw oedd y teledu ar y pryd, ac o'n i'n croesi'r ffordd i weld bocsio amatur rhwng Cymru a gwledydd eraill. Dwi rhywun ddim yn gweld y gymaint y dyddiau yma, ond oedd hwnnw'n uchafbwynt. Rhyfedd de, rhyfedd. Wrth gwrs, tristwch o gweld Muhammad Ali hefyd yn fynd i rywio. Wel, dyna di'r pwynt yn de, ti'n bod, fedrwn ni ddim, os ydy o'n broblem mewn rygbi, os ydy o'n broblem o pêl-droed, efo penio'r bel, wel, mae o'n bendant yn broblem gyda bocsio. A chi'n sôn am coleg, athoch chi, o'n i'n gwybod hyn, fi'n credu bod lot o bobl yn gwybod hyn, Dafydd, mae i wneud pensaerniaeth athoch chi ym Mhrifysgol yng Nghaerdydd. Felly, oedd y bwriad, hynny yw, beth oedd y bwriad? Mynd fel pensaer? Wel, oedd yn rhan, ti'n gwybod, mi roedd yr hyn oedd yn digwydd yn y 60au yn dylanwadu ar yn bywydau ni. Ac oedd yna nifer o ffactorau. Un ffactor oedd bod rhaid i Gymru Cymraeg fynd i fwy o feisydd gwahanol. Oedd mynd jyst yn athro neu beth bynnag, ddim yn ddigon da. Achos oedd rhywun, o'n i siarad ar rhywun o Llundain drwy'n o blaen, ac oedd e'n dweud, oedd pob athro yn yn ysgol i yn Gymru, meddwl de. Cymru oedd athrawon. A dyn ni wedi allforio yr holl dalent yma, yr holl athrawon yma. Ond wedyn oedd feisydd fel pensaerniaeth a peirianneg ac yn y blaen, yn bryn o Gymru, ac yn sicr yn bryn o Gymru Cymraeg. Felly oedd hwnna'n rhan o'r gyriant i fi. Ond oedd gennau ddiddordeb mewn arlunio, ac oedd gennau ddiddordeb mewn mathemateg, ac o'n nhw'n deud mai dyna oedd y cyfuniad gorau i fynd i fewn i pensaerniaeth. Ond dwi'n falch mod i wedi gwneud y cwrs. Oedd o'n gwrs oedd yn agor llyged rhywun i weld, i werthfawrogi adeiladau a cynllunio. Ond nes i rioed godi, allai ddim mynd â chi unrhyw Taj Mahal, neu hyd yn oed i fwthyn bach o gwellt sydd yn werth i weld. Erbyn i mi orffen, erbyn i mi raddio, oedd y canu a'r gwleidyddiaeth a cwmni sain a Cymdeithas Tai Gwynedd wedi cymryd drosodd, felly oedd gennau'm amser i gynllunio adeiladau, felly a dewis i hynny benseiri gwell. Nath popeth cymryd drosodd, nawr chi newid sôn na'n cwestiwn nesaf i gwybod, nathoch chi un o sylfaenwyr Cymdeithas Tai Gwynedd, pa reswm pennaf oedd dros hwnnw gwyrdd? Beth oedd y reswm am ddechrau? Wel, oedd o'n codi'n rhannol o'r cwrs pensaerniaeth, diddordeb mewn y tai, a sylweddoli yn dechrau'r 70au bod yna gymaint o dai ac eiddo yn mynd yn yr ardal yma i fod yn glybiau dringo ac yn dai haf ac yn y blaen. A dyma ni'n dweud, wel, beth am sefydlu Cymdeithas Tai? A ni oedd y Cymdeithas Tai wledig gynta ym Mhrydain. Ac be o'n i'n neud oedd prynu tai mewn pentrefi, tai teres fel arfer, ac yna cael grantiau gan cyngor lleol i wneud nhw i fyny ac yna i gosod nhw ar rent. Ac dyn ni wedi parhau i wneud hynny, ond wrth gwrs be nath Thatcher oedd cymryd drosodd y syniad o Gymdeithasau Tai a'i troi nhw'n rhyw fath o fraich i'r Llywodraeth. Wedyn, aethon ni ddim i mewn i'r cynllun yna, aethon ni aros yn annibynnol, ond mi ffurfion ni Cymdeithas Tai Eryri i gael mantais o'r arian oedd yn dod o'r Llywodraeth.
Ac mae tair yr bellach wedi ymuno gyda tai clwyd i wneud grŵp cynefin sy'n gweithredu ar draws Gogledd Cymru. Ond mi rydyn ni, Tai Gwynedd, yn dal i fod yn gymdeithas annibynnol, rhyw chydig dros 30 o dai, a mi ydyn ni wrth gwrs yn gosod rhywun drwy'r amser ac yn ei cynnal eu cadw nhw. Ac mae'n mynd yn iawn, achos un peth sydd wedi cryfhau'n sefyllfa ni yn eironig ydy'r ffaith bod gwerth eiddo wedi codi i'r entrychion, felly ar bapur, dyn ni'n gymdeithas gyfoethog iawn, ond yn pen draws neb yn gwneud elw ohoni hi, ond y rhai sydd yn cael cartrefi. Ond wrth gwrs, beth sy'n amosib bron dyddi yma, di prynu tai. Wel, na chi broblem nawr, ond anffodus, yr holl waith chi a pawb arall wedi gwneud, mae problemau tai haf yma dal mor broblem, mae erioed. Mae'n gweithiogi, ac mae Airbnb yn gwneud unwaith byth. Yn yw, dyn ni'n clywed yn ddyddiol bron am dai yn yr ardal yma fel y gorllewin i gyd, ag bellach nawr, ond tai yn mynd cyn i neb i gweld nhw. Bobl dros y ffôn yn cynnig prisiau dwl yn gwybod y gan nhw yn ôl drwy Airbnb, ac mae hwnna'n broblem mawr. Mae'r rhaid i gyngorau lleol gael yr hawl i reoli o leia rhan o'r farchadau a'i cadw nhw at bobl leol, neu dysgon ni'n gobaith. Na, hollol, a'r un fath o beth gyda cwmnïau mawr yn dod mewn a prynu ffermydd, felly mae ffermwyr gyfres yma'n allan, a wedyn newid enwau Cymraeg gyda'r Saesneg. Mae'r un blincyn broblemau efo ni o hyd yn dyn, really. Ond ti'n gwybod, mae'r Llywodraeth o leia yn chwilio am ffyrdd ymarferol o symud efo tai. Un peth ydy'r codi'r trethu, ond mae rhaid cael mwy o bethau. Dwi'n gwybod bod nhw'n chwilio'n galed, ac dyn nhw'n siŵr iawn beth i wneud, ond ar y llaw arall mae bethau'n symud, ac mae yna fwy o gynghorau nawr yn codi tai cyngor fel oedden ni'n arfer i galw nhw, ac mae yna fwy yn sylweddoli bod rhaid cyfyngu ar nifer tai ha mewn rhywun ardal. Be maen nhw'n gwneud mewn sawl gwlad ydy, ti'n gofod cael trwydded i osod tŷ gwyliau. Ond gyda'r drwydded yn aml mewn rhai gwledydd, mae'r hawl i osod un tŷ yn unig, neu ddim mwy na 2 dwed, fel tai gwyliau. Ac mewn un gwlad, dwi'n meddwl yn ardal Barcelona, wyt ti'n cael yr hawl, ti'n cael y drwydded i osod un tŷ haf ar yr amod bod ti'n darparu cartref arall ar rent i rywun lleol. Felly, mae rhaid rheoli y farchnad tai ha, neu mi fydd Cymru wedi cael yn swampio. Ie, fi'n gwybod. Dwi'n gwybod, mae merch yna i'n byw yn Barcelona. Mae hi'n gweithio i'r problemau maen nhw'n gael yna. Nawr, yn ogystal a tai yn amlwg a gwleidyddiaeth, cerddoriaeth yn amlwg i'r peth arall gyda cwmni sain, chi wedi gweud yn barod. 1969, un o sylfaenwyr sain. Oedd hynny'n gwedwch yn gyfnod cyffroes? Oedd hi'n arloesol? Oedd hi'n wallgo neu bach o bopeth? Wel, oedd e'n gyfnod pwysig, fel o'n i'n dweud, achos rhan o'n be o'n i'n credu oedd bod rhaid ni'n neud pethau'n hunain. A dyna'r gyfnod sefydlu siop y pethau, siop y pentan, gwasg y lolfa, cwmni sain. Hynny yw, mi oedd cwmniau recordiau a gweisg argraffu a siopau Cymraeg yn rhan o'r ymgyrch. Ac mi oedd yn gyfnod pwysig iawn. Wedyn wrth gwrs mi ddatblygodd hwnna i fewn wedyn i'r byd teledu pan sefydlwyd S4C a sefydlu cwmnïau teledu. Mae'r ardal yma yng Nghaernarfon, dyn ni wedi elwa yn fawr iawn o bethau fel cwmnïau teledu a hyfforddi pobl ifanc yn sgiliau teledu. A fel da ni wedi trio wneud yn sain. Felly, mae gen ti genhedlaeth o bobl sydd wedi hyfforddi yn y misydd yma, ac sydd yn gwneud gwaith, wrth gwrs, i deledu tu allan i Gymru. Ond mae rhaid ni gael yr elfen yna o entrepreneurs a bobl sy'n mentro ac yn dysgu sgiliau newydd. A mae wedi bod yn fendithiol iawn i'r ardal yma.
A fi'n siŵr mae sain o ddysbrydoliaeth, chymod, fflach a angst a pob fath o... Wel, ie, oedd fflach a ni'n gweithio tymod, dwi'n credu mae ni roi oedd y ddesg gyntaf iddyn nhw, desg oedd ni wedi cael un newydd yn ei lle hi, a wedyn ddari ni roi un iddyn nhw, ddari ni gydweithio llawer iawn gyda rai o'r cwmnïau eraill, i osod nhw ar eu traed, ac oedden nhw'n dod ato ni i ofyn am gyngor ynglyn â hawlfreintiau ac yn y blaen. Felly, ti'n gwybod, mae'n bwysig, mae hwnna'n broblem erbyn hyn, wrth gwrs, oherwydd mae'r byd digidol wedi newid y gêm yn llwyr. Ac dwi'n yn gwybod lle fydd peirianwyr y dyfodol yn cael ei hyfforddi. Mae hwnna'n broblem. Achos am digon o arian yn dod nôl i'r diwydiant. Mae'r platforms digidol yma wedi newid pethau'n llwyr ac... Ond dwi'n anhygoel i feddwl bod un o sylwenwyr sain felly cwmni cerddoriaeth nawr ar frig y chartiau iTunes sy'n anhygoel o beth mewn ffordd. Sorry, go on. Oedd yma hyd ar frig Siart y Cymro 40 mlynedd yn ôl. Wel. Wel, cyn ni mynd ymlaen, fi'n cael hoi bach arall, fi'n sbringo'r beth arall, fi'n ymddiheiro eto. Ni wedi siarad am cyneuon protest a chanu a chyneuon gwerin, dim gwerin, ond canu gwlad, canu protest. Dwi'n mynd i roi 5 cwestiwn bach cyflym i chi, fath o gwiz da fi, ni wedi siarad am rhai nhw'n barod, a fi siŵr newch chi wybod hyn i gyd. Felly'r cwestiwn gyntaf, pa deulu o'r Iwerddon nath ddod â chanu gwlad a gwerin yn y Saesneg ac yn y Gaeleg yn boblogaidd iawn yn yr Unol Daleithiau, nôl yn y 60au, 70au? Wel, oedd sawl un o'n nhw. Ond Clancy. Na chi, y brodyr Clancy o'n i'n meddwl am, ie. Ie, wel, mae Reiland Teifi wedi prodi mewn i'r teulu. Ydy wir, mae Reiland wedi bod ar y podlediad yma a wedi sôn am canu gyda tad Roisin i wraig. A maen nhw dal yn canu fel teulu y meibion a'r wyrau o'r resau. Maen nhw dal yn ddod yn wawr dros ben. Nawr pwy oedd, a newch chi wybod hwnna, chi wedi sôn amdano yn barod, pwy oedd The American Troubadour? Wel, wedi gythru fel arfer. Ie, wedi gythru. A ni'n sylweddoli bod wedi sgrifennu canodd o gyneuon. Oedd e'n anhygoel o gynhyrchiol. A oedd e'n cerdded o la, oedd e'n crwydro. Ac yn dipyn o gymiwnydd ynddo. Ond mi'n credu bod yn sylweddoli fel y gyneuon oedd e wedi perfformio a wedi sgrennu, achos oedd e'n rili poeni am yr arian, oedd e just neud poeni am y poblogrwydd i waith. Ie, oedd e'n dyn arbennig iawn, Oce, nawr te, pa fand o Loegr oedd yn adnabyddus am addasu hen faledi gwerin, a'i perfformio nhw gyda slant bach roc. Nawr un o'i tracks nhw oedd All Around My Hat. Ie, dwi ddim yn arbenigwr yn y maes yna. All Around My Hat. Can folk song mewn ffordd oedd, yn dath y bach mwy rocky, Wel, edrych chi, Stilau Span. Ie, Stilau Span. Oedd Fairport Convention ar y lle, dath un o'r gitarwyr yn ei weithio ni yn sain am gyfnod. Mae wedi marw rhyw chydig blynyddoedd yn ôl. Oedd o'n fachgen hyfryd iawn. Ac yn dysgu Cymraeg. Oedd na gysylltiad mawr. Mae'n rhyfedd i ddeud, wrth gwrs, mod i'n gweithio i gwmni recordio ac yn canu fy hun. Dwi ddim yn gwrando ar gerddoriaeth mor aml a hynny. Mae'n od i ddweud, ond oedd chydig bach fel gwyliau'r dyn bus, ti'n modd, ynddo? O'n i'n gwneud gormod o piti bod ni wedi recordio'r gana, neu piti sy'n ni wedi recordio'r gana, neu o sy'n licio recordio'r gana eto, a wneud i'n wahanol. Oedd chydig bach gormod rhy debyg i waith felly, de. Felly, be dwi'n licio gwneud ydy, be dwi'n gwneud ydy gwrando ar hap, ynddo? A dwi wrth y modd efo cyneuon, ond gwrando ar hap a dwi'n ytrach na gwrando fel amoriau, felly de. Chi wedi gwrando ar Bob Marley erioed? Do, wrth y modd o. Enwch y gan then, oedd yn protestio yn erbyn y milwyr croenddi oedd yn ymladd i'r Unol Daleithiau.
Na, Na? dwi'n gwman o creu. Na, Buffalo Soldiers. O, reit, ie. O, ie. Dwi wrth y modd efo'i ganu o, achos mae... Ond unwaith eto, dwi ddim yn arbenigwr ar y cynnion. Na. A wedyn, y cwestiwn ola, felly, dylech chi gael o, os na gewch chi wl, mae rhywbeth yn bod. Beth oedd sengl cyntaf i ryddhau gan gwmni sain yn 1969? Wel, ie, honno oedd y sbardyn, felly, de, sef dŵr gan Hugh Jones, de. Am drywerin, wrth gwrs. Wel, ia, nag e. Achos, cofod i, oedd greiddiau Hugh Jones yn Sir Drefaldwyn, ac oedd clywedog hefyd wedi cael ei boddi yn tua'r un adeg. Felly, dwi ddim yn sôn am specific am drywerin, oedd o'n fath o gyfuniad o drywerin a clywedog. Ond, a beth o'n i'n neud, yn Hugh yn arbennig, mynd o gwmpas y wlad yn gwerthu'r sengl yna, ac yn casglu'r arian, a defnyddio'r arian i recordio'r nesaf. A niw, oedden ni'n dechrau go iawn o'r gwylio'r lan, dymod? A dyna di'r cyngor, os ni'n rhoi unrhyw gwmni, peidiwch a tyfu'r is ydyn. Cerwch gam wrth gam, a newch yn siŵr bod chi'n gallu ffordio'r cam nesaf. Newch y gwaith cael yn eich cyntaf. O ie, mae rhaid nabod y maes. Ie. Oce, wel, diolch i chi am hwnna. 5 cwestiwn bach, o'n i'n meddwl byddwch chi'n cael rhan fwyaf nhw, ond ydych chi'n dda fo'r tig. Nawr, cyn bod chi'n cael yr arddiwiad mae Dafydd mewn ffordd o ganu yn y pêl-droed, oeddech chi wedi penderfynu roi'r gorau fi, neu oeddech chi wedi penderfynu arafu, neu oedd chi'n mynd i ddod i dim i stop, falle, oedd chi'n mynd i ganu fforfformio? Dwi'n byddai'n 79 ym mis Awst, felly dwi ddim yn syniad gwirion i roi'r gorau iddi. Ond o'n i wedi gobeithio bys 2020 yn flwyddyn dda i gloi pen y mwdl. Ond wrth gwrs, dath y blwmin Covid. A fe ganslwyd, oedd gennau lot o gigs da 2020. A fe ganslwyd y cyfan. Ac wrth gwrs, gaethon ni'r 2 flynedd ddwl yma o bopeth yn peidio a bod. Wel, beth sy'n digwydd rwan, wrth gwrs, ydy bod popeth yn llifo nôl. Ac ar ben hynny, mae'r busnes mae'r pêl-droed wedi digwydd. Felly dwi ddim yn mynd i'r agoredd i nawr, ond dwi ddim yn bwriadu mynd mlaen am byth, Chris. Achos, sa'n bydd yn waith na rhywun ar y llwyfan a bobl yn dweud y ddyle hwn fod wedi stopio 5 mlynedd yn ôl. Chi'n sicr ddim yn y stage na ar hyn o bryd? Na. Ar ôl nos Sadwrn er enghraifft yn Aberystwyth, o'n i'n meddwl, diw, mi llaethiodd e hyn am flwyddyn neu ddwy to. Ydych chi dal yn cael yr un faint o bleser, gwedwch? Oedd yw'n mynd yn anoddach, hynny yw, gyda pob arch chi'n 79, a fe chi'n gweud, chi'n canu nes hanner nos. Mae'n dal bod anodd, neu yn anoddach? Mae'n beth od iawn, achos dwi ddim yn boi mea ffit yn y byd, ond a dwi wedi cael problemau iechyd bach, fatha pawb arall, ond mae rhywbeth ynglyn â canu pan bydd pethau'n mynd yn iawn, rhywbeth i wneud efo adrenalin a rhywbeth felly mae'n siŵr ydi o. Dwi'n teimlo, wel, gallwn ni fynd mlaen am byth. A weithiau, pan byddai gartre ar nos Sadwrn yn gwneud dim, byddai'n teimlo fatha clwtyn llestri, de. Mae yna rhywbeth mewn canu sydd yn eich gyrru chi ac yn eich cynnal chi ac yn gwneud chi deimlo yn hynod o barod i gario ymlaen. A felly, pan fydd pethau'n mynd yn iawn, mae'n gred. Mae ambell i noson yn gallu bod yn fwy anodd, pan bydd y gynulleidfa ddim yn gwrando'n rhy dda, pan byddan nhw'n cystadlu efo chi yn ystod y gân. Ond at ei gilydd, dyn ni'n cael y broblem na'n aml, diolch i'r drefn. Ond cadwch fynd nes cwpan y byd a Chymru, newch chi, achos... Nes Cymru'n ennill cwpan y byd. O, wel, am ti ennill, chwaith a fi, sy'n sefyd rhywun gwirion, ond chi'n meddwl gewch chi ddim mas i Qatar, gwedwch chi ganu gyda nhw, neu ydy hwnna'n rhywbeth byddwch chi'n eisiau gwneud? Dwi ddim yn keen iawn ar fynd i Qatar, ond ar hyn o bryd, dwi ddim yn meddwl mynd yna, de. Na, ond mi'n siŵr fydd yna fwy o yma o hyd yn y misodd nesaf, ma'n fydd e? Maen nhw'n canu yma o hyd, heb ddau wrth gwrs. Mae'n poeni fi, ie.
Da iawn. O, diolch yn galon chi. Dafydd, mae wedi bod yn bleser mawr. Cym bod fi'n gael chi fe, chi'n mynd i gael pythefnos fach iawn, a chi'n mynd i gael brec fach ar yr ynys golledig mae Dafydd. Rhywle yn y Caribi. Chi'n offi tywydd poeth, gyrwch? Dim felly, ond... Chi'n mynd i gael pythefnos, snam trydan, snam plugs yr ynys ma, ond beth yw'r un peth i chi'n mynnu mynd efo chi i wneud bywyd bach yn fwy, wel, bach yn haws? Mae rai chi gael hwn. A sam trydan? Na. Felly ie, dwi'n yn gwybod. Bysa rhaid o fod yn llyfr, felly. Llyfr, o beth am y gitar, Dafydd? Wel, ie, wel, dwi ddim wedi cael y ddilema yma yn ddiweddar. Mi fysa fo'n gyfuniad o gitar a papur a pinsel. Right. Okay. A dwi eisiau gweld chi nawr yn sgrifennu album newydd neu hyd yn oed canu ar y traeth yma o hyd, Dafydd. Dwi'n gweld chi nawr. Wel, mae'r ffenomenon yma o hyd yma, fel o'n i'n dweud yn gynharach, yn rhywbeth am fydde ddim esbonio'n iawn, ond mae'r nifer o gryseti a tatŵs yma o hyd yn amlhau yn rhyfeddol. Oedd y mab allan yn California unwaith, a dyma fo'n gweld y boi yma, ddim yn bell wrtho fe, ac yn craffu ar y tatŵ mawr oedd fe ar ei frest. A dyma fe'n meddwl, dwi'n siŵr mae yma o hyd. A dyma fe'n mynd draw at yma, dweud, ysgysodwch chi. Yma o hyd sy'n gyda chi ar eich bres. It is Welsh song. Oedd y boi yn siarad Cymraeg. It is Welsh song. A dyma fe'n cyflwyno hyn fel y mab i. A oedd y boi yn gweud, F off. Oedd yma'n credu. Ond wrth gwrs, ers hynny, dwi wedi gweld sawl un gyda yma o hyd ar bob math o rannau o'i cyrff. Dwi ddim yn siŵr iawn beth mae'n brofi, ond mae'n debyg i lawer un bydda i that man who sings that song.